Giuseppe Ciccolini est su presidente nobu de sa Provìncia de Nùgoro a pustis de prus de dech'annos de amministratzione istraordinària. Sa proposta cumpartia, pessande a sa centralidade de sos territòrios de su sìndicu de Bitti, ùrtimu amministradore istraordinàriu de s'ente intermèdiu, ch'at cumbintu su bonu de sos amministradores votantes, sestande peri su Cussizu, chin sete cussizeris de sa lista Ciccolini e tres de sa lista de centrudestra de su sìndicu de Macumele Riccardo Uda. Como est su tempus de pessare a sas atziones pro su bene de su territòriu, fintzas pessande a s'oportunidade de crèschida dada da s'Einstein Telescope. Su votu de s'otantachimbe pro chentu de sos amministradores est sa prova de sa bonesa polìtica chi Ciccolini si isetabat. Duchentosessantaduos de sos duchentosotanta grandu eletores, decheoto sas ischedas biancas de sas cale chimbe de sos cussizeris comunales de opositzione. Sunt custos sos nùmeros de s'eletzione de Settimo Nizzi, sìndicu de Terranova, a presidente de sa provìncia de Gaddura Nord-Est Sardigna. At botadu su setantasete pro chentu de sos chi nd'aiant diritu in su sègiu postu in su Palatu de sa Provìncia. Ùnicu candidadu a sa presidèntzia, apogiadu dae sa lista Uniti per la Gallura e il Monte Acuto, Nizzi at a presièdere su Cussizu provinciale chin àteros deche cussizeris eletos, frutu de una sìntesi polìtica intre sos territòrios, sete sos rapresentantes de centrudestra e tres cussos de su centrusinistra. Su presidente nobu at a ghiare un'ente chi biet s'unidade de sos territòrios de sos bintises comunes gadduresos. Novas in sas indàgines pro s'omicìdiu de Cinzia Pinna, sa fèmina de trintatres annos de Casteddu Sardu. Un'omicìdiu chi at bidu s'arrestu de s'imprendidore Manuele Ragnedda, barantun'annos de Arzachena, a pustis de aer cunfessadu su delitu capitadu arbeschende a su dòichi de capidanne in su possessu suo de Conca Entosa. Sa Procura de Tèmpiu at iscritu in su registru de sos indagados chin s'acusa de favoregiamentu a Rosa Maria Elvo, ristoradora de San Pantaleo, cumpanza de s'imprendidore. Pro sos incuirentes at azudadu a Ragnedda a pulire sa domo a pustis de s'omicìdiu e at acumpanzadu s'òmine a comporare unu divanu nou pro lu pònnere a su postu de cussu mantzadu chin su sàmbene de sa vìtima. Emanuele Ragnedda, difesu dae s'abocadu Luca Montella, como est in su càrcere de Bancali, chin s'acusa de omicìdiu volontàriu agravadu dae s'impreu de un'arma e de aer cubadu su carasu. Novas in sas indàgines pro sa morte de Claudio Manca, s'òmine de barantanoe annos acatadu mortu chenàpura colada in unu canale in sa circonvallatzione de Terralba. Eris note sos carabineris ch'ant jutu a caserma una pessone in istadu de firmu inditziada de omicìdiu. Pro sos investigadores b'intrat in s'incidente istradale chi dae deretu est passiu pagu craru. A s'òmine l'an acatadu mortu in su canale, ma sa bicicleta sua, chin dannos meda, l'an acatada aterube a pagu tretu dae s'incidente. Sa Sardigna a s'alerta pro una variante noba de sa limba blu. Sas indàgines mandadas dae innantis dae su Centru de Referèntzia Natzionale de s'Istitutu Zooprofilàticu de Teramo An cunfirmadu sa presèntzia de su sierotipu chimbe, mai bidu innantis in su territòriu regionale e natzionale. Su campione l'an prelevadu in acabu de agustu dae unu capu infetu in un'allevamentu de Santadi, in su Sulcis, resurtadu negativu a sos test pro sos sierotipos unu, tres, bator e oto, variantes presentes dae meda in s'ìsula. A cunfirmare sa variante noba s'assessoradu regionale de sa Sanidade, in una nota imbiada a sas ASL e a sos servìtzios veterinàrios de sos territòrios. E pro discùtere de custa allerta noba custu manzanu s'est riunia sa mesa de crisi natzionale chin su Ministeru de sa Salude e podet dare chi s'arribet a blocare sa movimentatzione de sos animales. A oje in Sardigna sunu una trintina sos casos anàlagos a cuss'arberguau in su Sulcis e s'isetat una cunfirma. cunfirma de positividade dae s'indàgine genètica, s'ùnica manera pro sejare custu sierotipu chi non si biet chin sos àteros test a disponimentu. Pompiande s'andamentu de s'epidemia, oje su tantu de sos contàgios non si podet pònnere a pare chin cussos registrados in su duamiza e bintibator, chi at contadu belle chimbemiza focolajos e novantachimbemiza animales mortos. Tzertu sa nova de su sierotipu novu ponet in pessamentu e s'ispera est chi arribande su fritu mìnimen sos arrabios chi isparghinan su virus.